Pühapäeva hommikul leiti Kohtla-Järvel Pärna tänaval hoovist 15-aastase Noa haavadega tütarlapse surnukeha. Kell 8.38 tuli politseile juhuslikult möödujalt teade, et Pärna tänaval asuvas hoovis avastati 15-aastase tütarlapse surnukeha. Praeguseks teadaolevate andmete kohaselt oli tütarlaps südaööl veel kodus, kuid lahkus sealt oma lähedaste teadmata. Sündmuskohal alustasid kohe tööd Ida-prefektuuri uurijad, kriminalistid ja kohtuarst. Ida-prefektuuri kriminaalbüroo juhi Rainet Juuse sõnul on esimesed 24 tundi pärast kuritegu politsei jaoks kõige tähtsamad. Kogu meie meeskond töötab selle nimel, et leida tütarlapse tapja. Praegu töötame mitmete versioonide kallal. Peame võimalikuks ka seda, et ohver võis tapjat tunda, sõnas Juuse. Surnukeha leiti elurajoonis ning on täiesti võimalik, et keegi võis kuulda või näha midagi. Politsei algatas kriminaaluurimise karistusseadustiku paragrahvi 114 alusel, mis käsitleb mõrva. Selle paragrahvi alusel süüdimõistetule võidakse määrata 8 aastast kuni eluaegne vanglakaristus. Politsei pidas 15-aastase tütarlapse mõrvaga seoses pühapäeval kinni noormehe. Prokuratuuri teatel võeti mõrvas kahtlustatavana kell 19.30 kinni 18-aastane noormees. Prokuratuur taotleb Viru maakohtult eeluurimise ajaks noormehe vahistamist.